Syalom ras mejuah-juah man banta kerina bapa nande turang ras senina. Pengarapen kami, kam kerina lit i bas mejuah-juah, tetap bersukacita di dalam kasih Kristus. Tema PJJ-ta i bas wari enda e me kap, Pujilah lebe, cikep si mehuli. 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24, iogeken kami man banta kerina bagenda nina kata Tuhan. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia, ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata, kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu, bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Yesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Kekelengen ni Tuhan, perpulungen Tesalonika e me kap sada perpulungen si ipanteki Rasul Paulus kenca ia nadingken Pilipi. Pelayanan Rasul Paulus i Tesalonika cukup singkat, kurang lebih hanya 1 bulan saja. Erkiteken paksa si e terjadi perlawanen arah kelompok Jahudi si merasa cian ngidah kesuksesen pelayanan Rasul Paulus. Enggo nterem kalak non-Jahudi si jadi pengikut Kristus bekas pelayanan Paulus. E maka kelompok si ercian ate e melakukan tindakan-tindakan kekerasan guna mencegah Paulus tetap erdahin. Akhirna, Paulus harus nadingken Tesalonika, lawes ia ku Berea. Kekelengen ni Tuhan, kenca piga-piga waktu idat Paulus berita arah Timotius bage pe Silas, teman sepelayanenna kerna kecibal perpulungen Tesalonika. Berita si mehuli si ialoken Paulus e me kap perpulungen Tesalonika si ilayani Paulus dalam waktu yang cukup singkat e kepeken tetap paguh erkiniteken man Kristus. Aminna pe kurang lebih hanya 1 bulan Paulus ringan ras ia, tapi kinitekenna tetap paguh tek man Kristus. Tapi lit ka berita si la mehuli si ibegi Paulus arah Timotius bage pe Silas, e me kap enggo mulai rehen pengajaren-pengajaren sesat, pengajaren-pengajaren Gnostik si membingungken perpulungen. E me kerna kerehen Yesus si pedua kaliken. Pengajaren Gnostik ntah pe sesat e ngataken maka wari kerehen Yesus e enggo ibenaken. Wari kerehen Yesus e enggo ibenaken. E maka hiduplah sebebas-bebasnya. Lanai bo perlu erdahin, lanai bo perlu erbahan si mehuli, tapi lakukanlah segala hal sebebas-bebasnya. Erkiteken pengajaren si papa enda, Paulus nehken pengelayasi rikut pe kata pergegeh gelah ula terjadi kepapaken tengah-tengah perpulungen Tesalonika. Kekelengen ni Tuhan, arah ogenta ndai, 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24, itekanken maka tetaplah perpulungen e mempersilahkan Kesah Si Badia guna erdahin mengarahken perpulungen, ngajari perpulungen guna ndalanken sura-sura Dibata. Bage pe tetaplah perpulungen membiarkan Kesah Si Badia jadi alarm guna mpersingeti perpulungen dikune perpulungen e enggo nilah arah peraten Tuhan. Alu bage artina, perpulungen Tesalonika pe harus ka nge berjuang alu konkret nggeluh bagi sura-sura Kesah. Adi sioge Galatia 5 ayat 22 seh 23 tentang buah-buah Roh, i je iajuk perpulungen guna nggeluh i bas Kesah si icidahken arah kekelengen, kesabaren, setia, mehuli, ngasup, engkuasai diri, bage pe si debanna. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, iajuk Rasul Paulus perpulungen gelah menguji setiap hal, siksik lebe maka itidas, nina kalak Karo rusur. Segala bentuk pengajaren si ialoken perpulungen harus kepeken ikritisi lebe alu kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Ula ialoken bage-bage saja. Ula erkiteken ntabeh begisa, menarik nidahsa, ialoken. Tentu labo kerina si ntabeh begisa dan menarik natapsa enggo tentu erguna man perpulungen. Kekelengen ni Tuhan, ogenta wari enda ikawitken ras IT, ya, ntah pe TI rikut ras ulihna. Bapa nande turang ras senina, man kalak si bijak dan sudah cerdas memahami TI enda, tentu ia nggejapken ulih TI enda pe pelin-pelin si positif untuk yang sudah cerdas dan bijak memahami TI enda. Bage ka pe man kalak si nggejapken bahwa TI enda e maka pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari, ia pe akan berupaya makekenca guna banci jadi pasu-pasu pe man isi doni enda. Tapi adi siidah kekelengen ni Tuhan, aminna pe manusia modern kita kerina enggo ndekah sitandan ras TI enda. Tapi melala denga kepeken si lenga ngasup mpergunakenca alu cerdas ras bijaksana. Lenga kerina kepeken banci makekenca guna banci jadi pasu-pasu. Aminna pe enggo rusur siulih-ulihi subuk i PJJ, i PA, i kebaktian Minggu, tapi i bas praktekna nterem denga kita kalak Kristen ndempar i bas pemakaian TI enda. E maka kekelengen ni Tuhan, arah PJJ-ta karaben si sendah iajak kita kerina ras seisi jabuta untuk mengoreksi diri kembali. Jangan-jangan kita atau jabuta e me kap salah sada si enggo ndempar ndai, subuk arah kesengajaan atau terlebih menjadi korban. Kita menjadi korban yang menyebar kesengajaan orang lain. Siksik lebe maka belasken. Siksik lebe maka videoken, tulisken. Saring lebe maka sharing. Saring lebe maka bagiken. Adi labo guna pasu-pasu, labo guna kemulian Dibata, ula palah silakoken. Ula palah situlisken, sivideoken, sibelasken. Si jadi pasu-pasu, guna kemulian Dibata sajalah maka e silakoken. Kekelengen ni Tuhan, i bas masa kita berjuang memutus rantai penyebaran COVID-19 enda, nterem kita, nterem teman-temanta si kin ngalo-ngalo berita si benar, valid, real, si enggo teruji, e kin pe enggo melala si mbiar, enggo melala si gelisah ngalo-ngalo si tuhu e pe. E maka ulanai sitambah-tambahi alu kebiaren-kebiaren si deban. Ula kerina hal, kerina pinakit sikaitken ras corona, sikaitken ras COVID-19. Sisiksik lebe maka sisimpulken, maka sisebarken beritana. I bas paksa enda pe tergejap kal tuhu-tuhu kekelengen ni Tuhan ulih positif TI enda. Bagi anjuren pemerintahta guna memutus penyebaran rantai COVID-19, kita iajuk untuk beribadah, sekolah, ras erdahin dari rumah. E maka genduari labo paksana kita berdebat kerna ibadah online e payo ntah lahang, live streaming e cocok ntah lahang. Kekelengen ni Tuhan, bagi si la merasa cocok, bagi si la merasa payo, labo ipaksaken guna ipake. Tapi ibadah online enda e me kap sada sarana si ipergunaken gereja-gereja i bas paksa enda guna tetap nehken pelayanen. Ya. gelah kita kerina tetap beribadah, tetap terlayani. Si penting genduari, labo masalah cocok ntah payo, la payo ntah la cocok kekelengen ni Tuhan, si penting e me kap kita tetap beribadah. Tetap beribadah aminna pe dengan keterbatasan yang ada. Bagi yang merasa bisa memakai ibadah online, silahkan. Tapi si mungkin langa ngasup ngalokenca, dia juga punya cara yang lain. Tetapi intina adalah harus kerina kita tetap beribadah kepada Tuhan. Labo perlu kita sibuk menyalahkan atau sipandang-pandangi setiap orang yang sedang berjuang guna erberita si meriah alu memakai media online enda. Sebab ngidahsa nge enda mesukah, natapsa nge enda mesukah, ngerana, berkhotbah melalui video. Tetapi kekelengen ni Tuhan, kerina tidak semudah yang dibayangkan. Tapi labo dalih, gelah kerina kita tetap banci begiken kata Tuhan, tetap banci terlayani arah firman Tuhan si isikapken serayan-serayanna. E maka genduari mari sitingkatken kesadarenta guna memakai TI, ntah pe IT enda dengan bijaksana, ulanai siulihi kesalahan orang lain. Tapi marilah asa ngasup ras gegeh sipakaiken si enda kerina guna banci jadi pasu-pasu man kalak si deban, pasu-pasu man isi doni, termulia terpuji gelar Tuhan. Kesah Si Badia tetap sipindo guna ngajar-ngajari kita, gelah kita ngasup memakaikenca alu cerdas, alu bijaksana, menjadi soli Deo gloria, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Enda me kesimpulen PJJ si banci isehken kami, Dibata si menyempurnaken firman-Na. Amin.